El árbol generoso. Había una vez un hermoso árbol en medio de un prado verde y soleado. Este árbol no era un árbol común, era un árbol mágico que podía hablar y tenía un corazón lleno de bondad. El árbol vivía feliz en el prado, rodeado de flores silvestres y pájaros cantores, pero lo que más le gustaba al árbol era compartir su bondad con los demás. Un día, un niño pequeño llegó al prado y se sentó bajo la sombra del árbol. El niño estaba triste y cansado, así que el árbol decidió ayudarlo. Con amor, el árbol le ofreció sus ramas para que el niño pudiera descansar y encontrar consuelo. El niño se sintió mejor gracias al árbol y regresó al prado todos los días. Cada vez que venía, el árbol lo recibía con alegría y lo ayudaba de todas las formas posibles. Le daba frutas para comer, ramas para jugar e incluso le contaba historias de otros lugares lejanos. Con el tiempo, el niño creció y ya no era tan pequeño. Se convirtió en un hombre fuerte y valiente, pero nunca olvidó al árbol que lo había cuidado cuando era joven. Un día, el hombre regresó al prado, pero esta vez no venía solo. Traía consigo a su propia familia, su esposa e hijos. El árbol estaba feliz de ver al hombre y a su familia, y los recibió con los brazos abiertos. El hombre le agradeció al árbol por todo lo que había hecho por él y le prometió cuidarlo y protegerlo para siempre. Entonces, el árbol se sintió aún más feliz, porque sabía que su amor y generosidad habían hecho una diferencia en la vida del hombre y de su familia. Y así, el árbol y el hombre vivieron juntos en el prado, compartiendo su amor y bondad con todos los que pasaban por allí. Y la moraleja de esta historia es que la verdadera felicidad se encuentra en dar y compartir con los demás, porque cuando das amor, recibes amor a cambio.